1 Yawhan daw kaba 1 kaji 9. Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte yubak hpe rawt dat kau na hte, n ding n man ai nlang hte hta na, anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Hkristu hpe hkye la madu hku nna hkap la kamsham jang gaw, hkye hkrang la lu ai, htani htana asak lu ai Karai Kasang a kasha rai sai. Kaja ting n kaja timung, kasha rai sai. N kaja jang, ga n madat ai kasha. Kaja rai jang, myit su ai, ga madat ai kasha. Karai Kasang gaw dai hku mungga hta masat la hku re ai. Dai kasha ni ra rawng gawng kya wa ai ten hta, mara hpyi nem yin la ra ai, tawngban ra ai, ngu re. Nkau mi gaw Yesu hkye la sai re ai majaw, mara yawng raw ya sai, tawngban n ra nga ni mung nga, n ra ai daw mung nga teng ai. N ra ai daw gaw gara daw, ngarai hkrat ging ai, hkritung yubak, shut hpyit yubak, mahkra raw ya sai re. Ya nang Karai Kasang shaga la ai nhtoi galoi re n chye, dai laman gade naw shut na n chye, dai du hkra yawng raw ya sai re. Rai timung, ngarai n hkret na matu hpyi nem tawngban gaw n ra sai. Yesu kalang ta shangut ya sai re. Kasha rai nga ninglen kawa hte mahkri shawn nna, chyoi pra ai Kawa Karai Kasang hte kanawn mazum nga ai, daw ang ai kasha re ai majaw, yubak galaw hkrup wa jang, kabu gara ai ngwipyaw ai lam ni mat wa. Dai zawn re ai ni bai lu la nna, makyit mahkai nna, kawa hte rau mahkri shawn nna, mani shaka kabu gara nga lu na matu gaw, yubak mara hte n seng ai Wa Karai Kasang a man ni gaw, Wa e, ngai shut ai law, Wa nang raw ya ai mara, jasan seng ya ai chye ninglen, n gawn n sawn ngai galaw law, wenyi hta n pyaw ai hte yin la tawngban ra hku re. Lama wa n tawngban ai rai yang gaw, daru sharin ai, hkrum ra na re. Mat ai kasha, kasha aya n dawm kau ai, kawa la taw ai, tsawra myit hte. Le tsan tsan gaw kawa, kasha myit malai na du wa ai hpe kawa mu shaloi, kalang ta pru sa nna ahpum let e pawn ba la, mara raw ya, raw chyalu re, rai tim kasha hpa tsun ai. Luka laika daw kaba 15, 21 kawn 23 kaw hti yang, Wa e da, ngai gaw na a kasha tai pyi n gring sai. Nta na shabrai sha ai mayam langai ram pyi ngai n gring sai law, nga na tsun ai. Hpyi nem ai ngu hpe dai gaw mu lu ai. Mara n hpyi nem timung raw ya chyalu re. Rai timung, kawa tsawra myit hte matut mahkai re majaw gaw, hpyi nem tawngban ai ngu gaw, Yesu hpe hkap la ai ni, hkye hkrang la lu ai ni, nga ra ai. Ndai gaw, chyum mungga mahkrun hku re. Dai ni tsa chyaru kan ni lu len, yang chyu she mara yubak n re. Yaku 4:17 hta rawng ai, kaja ai hpe chye ninglen n galaw ai gaw, yubak mara re nga tsun nga. Rai gaw, dai ni anhte hpa baw mara lu ai. Nang nawku mung sa na re ai, akyu mung hpyi na re ai, sakse mung hkam yang hkam na, tsa chyaru kan ni mung n lu na re ai, nse nsa mung n galaw na re ai. Rai timung, Karai Kasang a matu sakse n tai ai aten ni nga na re. Ndai ni yawng gaw ra rawng gawng kya ai lam re. Dai majaw, ning re ai gawng kya ai hpe gaw yin la, hpyi nem, tawngban ra ai. N tawngban ai majaw, Karai Kasang kanawng kau na, n kanawng kau ai, hkap la ai. Rai timung, tawngban jang kabu gara ai, ngwipyaw ai, wunli wunkau hpring hpring hte, lam shagu, aten shagu, shara shagu, shakwan let, masha a man, Karai Kasang a man ni, myi man pa ai lam lu la na re. Dai re majaw, mungga na la ai tsawra ai myit rum ni e, hpunau ni e, Karai Kasang a mungga law law hti, wenyi lusha sha nna, Karai Kasang a n ra sharawng ai lam ni hpe chye ginhka let, koi gam nna, shi ra sharawng ai lam hta shani shagu asak hkrung yang, shaman ai shagrau ai anhte lu la na re, myi man pa na re, shut wa shai wa ai hte, kalang ta wenyi hta hkam sha dum ai hte yin la tawng ban nna, Hkristu bai du du hkra, asak hkrun lam hta kung kyang ai hku, kanu kawa shara kaw, makam a kaji kawa shara kaw, shaman chyeju len shalai ya lu ai, Karai a arawng hpa hta myi man pa ai shara kaw, nga pra sa wa lu na matu, ndai mungga hte gawgap n-gun la ga, ngu nna yawng hpe sakse hkam n-gun jaw dat ai re. Mungga hkap madat la ai, shara shagu du nga ai, hpunau ni, jinghku ni, myu sha ni yawng a ntsa, Karai Kasang a shaman ai lam anga nga u ga. Ndai hkrun lam ntsa hta, ngai hkrai hkawm na mung n jin sai, kadai wa karum la na rai ta, nye a myit ni yawng di hkra sai, shawng da hkawm na lam mung htum sai. Wa a nta hpe dum ai, nhpan gumhtawn ai sagu jang, pra da, yubak bang lai hta hkawm na, nye a prat numsha mat wa sai, wa ram rang a si nyam law ai. Wa na, wa hpang de she ngai wa na, kasha hku n sawn mat rai tim, mayam hku nawk hkap la ya. Wa na, wa nta de wa na, simsa ai shara re ai lam, kaja wa ngai chye na sai. Wa hte hkrung ten tsun na ga ni ngai tam mu, kraw hta jat rawng nga ai, nye a mara ni bai sumru. Htam mat ai kasha hpe hkap la ya lu. Htam mat ai kasha hpe hkap la ya lu.